Nor motor tam khaini bagi khok mane ha tan bagi phek jang nai mani bai nor kai gadal jak da yak phunukla boso bisiro ka khan umda hai phek jang nai mani rok bai 5 bosor boro bis mangku kobo ha para rok mano para rogo safal samni jago open puru dikrom ya kono ngai te tai sam jago bazar kota tahun apa tahun nogo bazar ko mano na bo bazar mano bo ha mohanpur side samni jago bumurok daman nge bahai ke norok thangi paisa ha nukhanya ringgo ge customer thani sinu haise ble nong nukhna ringlo sinu ta customer thana ei naha kaisa koita rok naha norok dikiri rang tumur kabang na rang kai bahai ke phai norok kontes kam khajam tama kam rok khaisa norok mene kam do cement kam ge norok samung se tangi sai tong ke phek jang mani bai tamni bagi umda hake kobol khasa lama lam hamya nor saisi man tong kai umda hake dini ni salo nong umda hake nok ni kari ui tu ui umda hake mas nangla kham nong ni je boiso nang kai jak dadara kai je ko nang lam ka hamo da himna musung na lam hamayon tong sinai ha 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 tei nalia borong khogo mana obakai boro goria musumok kholoka engka miya phalikya engka bongna sengka engka bor gosika ke gosima pore seng pura puri tojon to khai mana ekdom manka muk ekdom kono motor abo porman so manka bo jaga tabugo motor sabno phalikya motor engka abo kota potik sarawa sara banga sara dogan tongko aro phalik ni borong gosika engkai o motor engkai tabuk ko government ni hoite solar plan rebai kisti khaina bage kisti ni bage motor ta kisti ni bage rozak mane boro khogoi obo simna kamai tong non kamiam se rogo bising abo iko tei nang janai motor nok ni abo kamabo plus abon bisingo tei ko labar script to tonai simalia france maya gai bagani ponja se khogoi tong ma ha অবস্থা tong tabu nong am sayo to boro seljai tong kha sini am sayo no umte haike singbai singno payo singbai singno pai chalayo phalo umte haike seljai tong o je phalai no kai tabu su jora no mai to tam kari phalai no kai rom malia rom na thangmani tabu kharja mana age pore rom jaban bono basiasta mananya mana boto bosok din le khari tong manai ba boton ma phaine bile salsale nogom afro rom ba bus kang digi sarkar pulis ni yagot bor ya phare mar lenge bus kang digi ya pide nong kamini bor ro hoite ba bunda haike ya pide semung hoite ba sanamusung abonok angkai kok kesana musungo mana be angko hamya jinis no naya karei kaham jinis ke thangkang ke basawta mana layo फाइना जेनेरेशन इसराय रब बनो बंगनो नुगुनि स्रंनाय बरो या करखाय बा बेलाय न सालायता माने पारा पति बा सेयाबो सालाया खलाय हामखाय निनि मु आन मु सुकुमार देव बर्मा पीएस के पीएस लेफुंगा